kule ngoma leyana ethi munoramba murimwa, munoramba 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 Atumos wathi kungangcono ngehlupheka akathi zviringatove nani ndinonetseka nabantwana bakaNkulunkulu nevana vaMwari kulokukholisa izibiliboco zephalasi pane kuti ndinakidzwe nekunaka kwephalasi iko kunonamatwa chivamwari khona imibhalo engayisiyo kunonyorwa zvinyorwa zvisiri izvo kuhle ukukhetha njengebandla zviri nani kusarudza sesangano ukuhlala ezwini kugara mushoko rechokwadi kulokukholisa ngaphandle pane kunakidzwa kunze ngezinto ezingakhiyo nezvinhu zvisingavaki. uthande ngikhulekele ibandla regai ndinyengeterere sangano. uNkulunkulu oyingcwele ngegama likaJesu simile phambi kwakho ngathi siyayizwa inhliziyo yakho ukhuluma ngoPauli etshela uTimothy ngale ndaba eqhakatheke kangaka. Nkosi yamakhosi njengebandla lakho siyavuma ukuthi kukhona esikhambe sa-compromise khona. Abanye simi khona lapha we are compromising your word, compromising the life of cleanliness, compromising the principles of the scriptures. Lord Almighty, siyavuma usithethelele mlimi, sithethelele uNkulunkulu wethu, ngoba kulabantu ngaphandle ngale asebebalekela ivangeli lakho ngenxa yempilo zethu. Bakhetha ukubi ngoba bebona ibandla lingamiyo emfundisweni eliyifundisayo. Nkosi yami, abanye siyimbala embili, siyafundisa kodwa uNkulunkulu wami onamandla siphili khona. Sithethelele mlimi, siyavuma njengebandla lakho, phila impilo yamanga. Babo ingcwele zizile izikhathi ezinzima sathi ngosile, abanye sema safakaza kanti uNkulunkulu onamandla siphumile sadinga phandle. Mlimi usithethelele, ivangeli lakho liyadelelwa uNkulunkulu oyingcwele. We are not representing you fairly, yet we call our names Christians.
Abanye siyathatheka mlimi. Kuvela lokho sivelale, kuvele lokho siyalandela. Abanye lempilo zethu zingcolile ngitsho lemagumeni ethu. Bantu abatsha balala lapha bavuka lapha, bajumayela abangakuphiliyo. Obaba bemizi baphuma every day bayona phandle bayona. Abame emfundisweni eqotho. Abanye sehluleka lokunikela ngoba zingcolile le mali esizithweleyo. Kodwa siyakhokhela sema committee. Vusibandla baba elimaye ezwini lakho elipheleleyo. Bapho Daniel balesi sikhathi. Bapho Shadrach balesi sikhathi. Abathi loba kule mali loba kungelani. Siyomela iqiniso. Bapho Johane abazotshela uHerod ukuthi hayi lo mfazi kasifo wakho ngomfowethu. Wengcwele izinto azikwazi ukwenzakala ebandleni lakho la ngabantwana bakho ngenxa yokuthi asikwazi ukuma eqinisweni lakho. Siyavuma namuhla sithethelele. Sisize futhi sinikeze amandla okuvuka katsha ngegama likaJesu. uNkulunkulu wami ongcwele siphakame sikukhonze ngobuqotho, sifundise siphile. uNkulunkulu wami ongcwele sibhekane lo mumo singesabi. uNkulunkulu wami ongcwele sibhekane lendlala singesabi. Sibe ngabo Paul balesi sikhathi abathi ngiyakwazi ukulamba lokuhambase. Kodwa uNkulunkulu wami ongcwele kasuka ngevangelini. Ndoda ebhekana ababongcwele lokuqunywa, kodwa Thixo namandla wonke yale fundisa ukume eqinisweni. Ngegama likaJesu, raise men and women of truth, of sound doctrine, of sound principles, in the name of Jesus Christ. Siphakanyiswe nguwe moya ongcwele, ngebizo likaJesu Kristu waseNazaretha. Bandla lithi amen.